Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó murubbi ól, bála asó né? Hotá yián or maze ite ki hoiyé sóiya? Hotá iín kene eçé ano bái? Hotá iín aille zade hotá hókka hoó foribó. Ze uzu uzu hoile no fúne. Hámaká ekkán tera gori hoó fore iínore. Kiyólla iín manúic iínor addi beha. Iínore honíkka buz diyóre buzái fare de manúic noó iín. Hotá buijjó né? Ente nizore nize elóm dare hoó de enti, hoór de asé golot solot Bormis hoibó, ar hoór de asé golot solot Ingrazi hoibó, Rohingya dui sarar hoibó, koumor muúntu elóm dar kuwala bolot dua. Héen hoiyóre ziín hotá hoór diye. Iín ekkánó honó kaida kanunor baze de hotá né. Noiya gorí háte dui zita party tonzi dula fori Rohingya toi hoó de yián ói no fare de hotá. Iín fuaindór ttu no hoibó zoban aibat. Buijjó né? Ar ekkán hotá hoó de Rohingya hon háte dui zita tonzime. Hon party ye Arkanore alok gorí hókumot gorí bola saá de. Ibá honnúa dahá zai. Ibá honnúa. 1948 Borma azad óiye de yá loti aijja foijjonto Rohingya zedún háte zedún party uiththé. Hon party ye Arkanore alok gorí añára Rohingya dec Musolman dec banaiyum de hoil dibo honnúa. Honó party asé né, endilla dahái faribá né? Sai hoó zai. Yián de ói no faribá de, yián de fura, añára cúru loti asé, tarik or maze asé yián. Rohingya koume hók tuwar de na, asé de. Hók tuwaite tuwaite, hók kalla tuwar buli hoiyóre ulta zulum goijjé de, yián zulumor bodola aiccé de, bicí tuwaiccé de na. Cúrute aijja foijjonto Rohingya hók kalla tuwar de. Ete hañte kole hári loi de yián. Rohingya koume dec alok gorí buli hók tuwar de. Ar Rohingyar hotá, esat Allah mike rakó. Moge ziyan sar. Itar Moge, itar Mogeri, Mog beradar hoile ite no ne. Mogore saat do, tumi nange, siyasot beci, beci buze. Hotá inde to fore giye niki? Tor tumi nange, Mogore kiyamot aiye tui manai faribi ne? Rohingya hoi, Rohingya, Rohingya hoi re. E hosai. Military hukumotore tula diyore Rohingyare genocide gora bai de, Rohingya decot nai howa bai de, Rohingyar hók hári laibo dibo honnúa. Iín Mog no ne, iín tui no zanos. Moge honodin no manibo. E hosai. Hono party no manibo, military no manibo, giya no manibo. Moge no manibo, Rohingya, Rohingya hoi. Lekin dec yián ot Borma hukumotor átot táibo de. Añí ekkán hotá hoile mone rakí. Dec yián ot Borma hukumotor átot táibo de. Military hukumotor átot ai no hoir. Military hukumot automatic dagur daiboi. Ai dak. Buijjó né? Ya guri ze no aiyer, ICC gurutto, ICJ gurutto. Buijjó né? Borma hukumotottú kurusi yián eri di dá foribo. Miyan online ottu. Ar uggwá aibo diba, ode Borma hukumot aibo de. Héçe Mogor hukumotottú no aibo, Rohingyar hukumotottú no aibo. Buijjó né? Ode Borma hukumot aibo de. Ziba aibo, ibar bafottú dó Rohingyare Rohingya mana foribo de, yián habos gori, tore sign gori hoitam né? Ói cóitan. Tore sign gori hoitam né? Ar uggwá Borma hukumot uçí aibo de, ode iba Borma hukumot aibo de. Buijjó né? Itarar bafottú dó Rohingyare Rohingya mana foribo de, yián zano no tui? Yián no zano, siyasot tor dema homa yián no aiyer. Lekin yar agottú, ehón ziba mala soli aiyer, eddur ota, eddur maze, eddur maze, Bormar maze kanuni teyawin hukumot hoiyore bonibálla, to chance maze honnúa asé, to sogu no dehór, yián main hotá ya. Ehón military hukumot hámaká zaibo, aijja no hailla, hailla no foru. Moge ehón Moge dóri tana no faribo. Aibo de iba Borma hukumot aibo de. Aibo de iba honnúa hon party iba chance maze asé. Dehór de, tor demak asé hoór de ni, buzón né? Hon party ye aibo de. Party zennúa Bormar hukumot hoiyé teyawin. Kuthor torfóttu, ICC kuthottu, ICJ kuthottu, United Nation ottu accept goribo de, uggwá teyawin hukumot hoiyé manibo de, iba Bormar hon party dile lage. Nombor maze honnúa, NUG hawa hukumot no ne, sogu no dehó sin. NUG hawa hukumot ehón Borma hukumot hoiyore duniyai accept goribar mukót. Accept goribar mukót iba, party iba. NUG hawa hukumot. Buijjó né? Yar agottí NUG hawa hukumote añí yar agor clip ot hoiyí. Rohingyare Rohingya hoi mainno de tor hana no fúna. Rohingya dec uggwá, tañí lomiyo, tarar ekkán hók accíl. Awami Awami ziba zate, human right or asé, zimmadar asé. NUG hawa hukumotor, iba nizor muke Rohingyare Rohingya hoiyore elan goijjé no fúnos tui. Yián maze ibar uore de asé Moge Borma ehón level zabai goijjé de hoór de ni. Ei foillíyo, iba ehón yián añí kanuni hoiddi. Attu attu sobuli hoiddi añí. Añí mon mani hoidde no. Rohingya koum añár decót asé. Rohingya thain loimu. Hén hoiyóre iba elan goijjé de no fúnos. Ho, iba ehón Borma ze hókumot hoiyóre, kanuni hókumot hoiyóre de asé, Kulat Magar torfóttu, United Nation or torfóttu accept gorí otto maze iba. Iba mukór maze iba. Te yá hókumot hoiyóre, Borma maze manibar, mukór maze iba. Military hókumot tor honodin no rakí, military hókumot dá foribo de guarantee. Zane. Ei online zane. Hotá buijjón né? Óde Borma hókumot aibó de. Buijjó né? Honó Rohingyaye Arkanoré de asé alak goittó saádde noó. Ar Moge yó 1000 mottó sailé yó honódino Mogoré dec yián alak gorí nodibó. Óde mili zuli bekkúnottú táa foribó. Yiánor maze no manodde óile duniyar torfóttu yá ziyán óiye yéra ekkán hotá hoóir mone raikkó. Ibá zibá óiye yér duniyar dhoóñr dhoóñr kourt hañsarittú Rohingya zubanot hoóide, Ingilic mingilic no hoóir, Bormis Tormis no hoóir. Ibá zibá gúri aiyé sakka. Buijjó né? Ibár maze kourtor torfóttu fáisala gorí dibó de, ibá Rohingyar, Borma hókumot, ibá kanuni hókumot, yá uñya suya hoiyóre, uggúa hókumot ére de asé giya gorí dibó, elan gorí dibó. NUG Hawai hókumot ók, yá oinno party ók, lekin NUG Hawai hókumot ehón chance or maze. Buijjó né? Mogoré no dibó, military hókumot no dibó. Buijjó né? NUG Hawai hókumotoré óito fare, ar uggúa hókumotoré, ar uggúa hókumot dahá no zar, ar uggúa party to dahá no zar. Chance or maze NUG Hawai hókumot. Zotó maze kourttu ibá Bormar uggúa kanuni taiya uñya suya buli kele elan gorí dibó, etún maze taráttu automatic dá foribó. Mogottu óde itarar maze aiyí milai foribó. Buijjó né? Moge honódino giya gorí no foribó. Ar Rohingyar party ttu óde itarar loi milai foribó. Óde itarar loi milai foribó. Buijjó né? Endilla ói aibar alamot ói aiyédde, yá. Hotá buijjó né? Zodi no manodde óile, tar baade yó zodi no manodde óile, duniyar dhoóñr dhoóñr kourte ziín insáf gorér, ítarar uore de asé, wajib ói zaiboi de Rohingyare safe zone loiyóre Arkanor maze dibolla. Tar baade yó Rohingyare Rohingya hoi dibo de yián kitabor maze lekí rakís. Buijjó né, cóitan? Kitabor maze lekí rakís. Tar baade yó safe zone diya óile to diya foribó de. Safe zone diyóre Rohingyare engorí Arkanor zominor maze Rohingya koumor hefazotolla engorí diba foribó de, wokto uggúa muúntu aibó. Sai tak, buijjó né? Incállah, biiznillah. Tor ére honó hátiyar dóijje party no laibo, hátiyar dóijje de party yá asé de íba kafi. Rohingyattu ére noiya gorí hátiyar dóijje party ar no lage. Hotá buijjó né? Tuáñrar plan ar bodolá no foribó. Buijjó né? Bout bodolile bout dekí félaiye. Buijjó né? Hotá hoilé ar beci hoó foribó ni? Inor hotá fúni ar dada no mati táini fari de ar. Buzí yó kuwala. Koumor muúntu aiyóre tái tái ekkán ekkán no zikká sole ikkár dada táini hotá hoó de, inor no mati táini fari de. Borma hókumot, military hókumot no táibo. Ar Moge yó Arkanore alok gorí no faribó. Ar uggúa hókumot diyó, Borma hókumot aibó de. Chance or maze NUG Hawai hókumot ehón duniyai accept goríbar mukór maze. Buijjó né? Accept goríbar mukór maze, zettór maze yar agottí NUG Hawai hókumote Rohingyare Rohingya hoi mani dinor sobut asé. Buijjó né? Toi tar baade yó zodi koume no manodde óile, Moge no manodde óile, ziíne fáisala dibo, kourtor yiánor torfóttu wajib ói zaiboi de Rohingyare safe zone dibolla. Ó bái sáb, yiánor mutaalek hotá hoilé de bái, fúinte gom no laibo yá. Buijjó né? Ar fúinte gom no lage de endilla hotá hoité mone no hoó, guruf or maze, yar age yó no hoi. Tar baade yá maze diyóre ane hoiyé na bái. Te ére zen nai hoóra Kuran ayat fori, macállah, macállah, ze cúndor gorí hotá hoiyé. Te ager te zen nai hotá hoiyé, insáf sahar hoódde hotá yá na. Rohingya zubanor maze ekkán kahawot asé de. Ek bule hárai buze, arek bule marai buze. Hárai buze hoódde yían to honó dhóilla fúinte gom no lage de hotá ni. Marai buze hoódde yían beci bura lofzo. In detail hoilé de asé beci burai zaiboi. Tóile ére hotá hoódde manúic ítara, party ítara, marai ére buijjé de niki? In marai buijjé fán no ra, hotá ina. Tuáñra yar age ítarare mafi no faro niki? Tuáñra yían maze aijja ho bosór óiye ítara sáñt dite aiyódde. Nobi Husén Akkuye nizor mukhe hoiyé de asé de no né? Añí ARSA re yar age beci modot goijjí, thiañ foicá beci modot goijjí, aijja foijjonto modot gorá táikkum, en hoilde íba Nobi Husén Akku no niki? Buijjó né? Ar mote ín gorí baade, añár hansabar gura sai sai thiki thiki guli maredde, ar suiye. En hoilde íba yó Nobi Husén Akku no. Ódode Nobi Husén Akku no. Yar baade yó tuáñra moto ódode, ARSA zettór maze kena gorí hasa giya, ARSA party hasa misa zettór maze boyan diye añára no. Allah hoi guli maijjé, tará ARSA mari din añára no. Endilla endilla hotá hoiyóre ar fitin, ARSA gom ói giyói Nobi Husén Akkuttú. Gom ói baade ódode mili zuli ham gorór. Aijja moto fitin zettór maze, ki hoitam, hotá de beci dañr ówa óitte ya. Dur lamba no zair, baral he dur no hoir. Aijja fitin zettór maze marai diye. Te ya moto fitin insaf dótte komore. Ekkán corom lagana foribo né bái? Nobi Husén Akku tará to ekkán corom lagana foribo né? Edún marai baade, ya maraiyóre zettór maze bazi giyói baade ya niki komore insaf dótte? Dehó sai. Tuáñrare kome mana goijjé né? Tuáñra nize kessú no zano. Tablet mablet beci kessú atiya zuraiyó. De hátiyar zuraiyóre moidanor maze hókkolla buli keéngorí lore de tuáñra no zano. Zibáye zane, ítarar fúañti join ó goi na, tuáñra ítarar fúañti mili goi na, ítarar loi lettu gorí ham goró na. Yián to hotá añí nize hoilam bálla. Tuáñra yián no gorí, óde tuáñra yián insáf dódde, tuáñrar maroiya party, ítara insáf goríbolla hoódde, inde tuáñrare yián mari diyé. Yián tuáñra to bazi giyé, yián keén goríba? Dehó zai. Yián insáf dile ar háçi mane bazi ókkol. Inde to hotá aró dhañr gorí hoó, añí de rakí hoóir. Aijja foóila hearing or maze ite Caule Cek ókkol thíng goijjé de, ere ki hoiyé de? Gambiyar torfóttu ziín de asé hotábattára hoiyé, Bormar uore elzam diyére, ín de asé aga gujja nái de hotá. Yáni kailunde athó athá nái yián hoódde ba. Honokkán mozbut sobut sára hotá ín, honokkán de asé aga gujja nái de hotá ín hoi inkar goijjé de ba. Yián uore behéns goríyore, e thoijja uira tuadde, tide guhódde ite, koumore tula di diyére, ziín de asé Rohingyare genocide goríbolla hotá ókkol hoóilo, de dhoóñr dhoóñr function ókkol gorí gorí, hotá hín yad asé, uçíyai diya. Ín uira tutará koumore tula dil de, e hotá hín ya eçé tuli ainné duwa, thaimor uore tuli ainné deri. Te eçé uira tu ki hoódde hoi fare né? Uira tu pang kainthara mau gure. Uira tu tanna kainthara. Keén horak hotá soye. ICC re ar tu bire dibiraito hoóre. Héçe aile uira tu hoóde pang kainthara mau gu. Hoóde uira tu hoóde ful, ful loiyóre bori de no re. Ful dóri, ful loiyóre bori de no. Tanna kainthara. Hoóde hátiyar loi bori de. Uira tu hátiyar loi bori de, ar tu biraito hoó. Eén hoódde. Ín koumore tula dedde, buijjó né? Keén cóitanna hotá de hoón, ín koumore uskai dedde. Tará dhoóñr dhoóñr mojlis gorí gorí, ín koumore uskai dedde. Te hotá ín ya uçíyai de kiyólla hoó fare né? Bormar torfóttu bolod guru ókkol di beçai diba. Ín de asé, ére de, ín de asé, ulta sida boyan di diba. Kailunde athó athá mau gu, ín de asé, hono aga gujja nái. Ín de asé, luwana dada hotá. Ín de asé, mozbut, honokkán sobut sára hotá. Eén hoi diba. Etolla ín sobut ókkol aní aní dehá de. Hotá buijjó né? Ín de cóñço. Yáttu onora dhoóñr dhoóñr sobut ókkol ere ICC maze, ya ICJ maze, ítara loiye dola goijjé. Dekó zano ni, commission ókkol banai banai ere, United Nation or torfóttu fact finding mission ókkol banai banai, Rohingya ókkol, refugee ókkol zere zere asé, Bangladeshot, Malaysiat, Thailandot, zere zere asé, ere zaiyére, fusár loi loi, gofa ókkol toiyar gorí, suk dikká, suk deha gofa, ín bekkún asé zano né? Te yar agottú ICJ maze boyan diyé de asé, Gambiyar torfóttu. Añára hín de asé mozbut sobut loiyóre, Rohingyar mamela yián, case yián tiyai de. Inkar gorí no fare de endilla sobut añárattu asé. Te ére sual goijjé asé, sobut ín pec goríbolla. Te ére court or torfóttu ejazot no de hín pec goríbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moge Rohingya koum to hoi no fare, ítara to ki ki sobut asé de. Pura duniyai to no zane, pura duniyai zante no de. Court or maze order sailde, sobut ín deháibolla ére pec goijjil, no dehái. Kiyólla court or order nai. Buijjó né? Borma yián maze sual goijjé ulta. Tar corom óibo buli, buijjó né? Ín military hukumote ín ítara to hoó fore, ín hoi zar. Kailunde athó athá mau gu baiya. Hoi zar de, ín de asé hoó fore, matara hoi zar bidire. Lekin hás gorí Arkanor maze sirif bana Rohingyar masala. ARSA ye maronor duara Borma azadi faiyé lóti ektelaf ókkol asé oinno oinno montakat uddá, oinno oinno state or maze, 2012 maze, oinno Shan state or maze, endilla de asé Kayin state or maze, 2012 endilla de asé Kachin state or maze, oinno oinno de asé hátiyar dui party ókkol asé, 2012 ókkol asé. Genocide gorí baade manúic zettó IDP camp azadi failé óti. Masala hín e Rohingyar masala yián loi hale bidda. Yián mor buzar de, homot yián homot diriya. E Rohingyar masala yián loi pura Borma ARSA ye marok na marok. Deri óite óite masala hukumot loi duniyare insaf diye de. Aijja añára 75 bosór foijjonto zulum hái. Ín uddá ekkore bekkún hal ói. Añárar bisar kiyá duniyai no gorer. Ei mamala ibá maze. Héen hoiyóre dol ói, mol ói. Kiyó zuri hoibar né? Ki nam hoó, gáñthi marer buli hoiyóre. Rohingya hoiyóre de asé, yián ekkán Hafez Ataullah Hókor jamaate ei dahait ókkol, zalem ókkol loiyóre mukabela gorór, tará discuss gorór buli hoile, ICC court ot, tará demak maze gune naki ki só sai? Maze uçóno duniyar high level court maze uçóno soriya. Tará to din nai. Hé, yián sobob boinni. Yián sobob boinni. Ín beci age óito yián on accíl. Te insaf maze beci age óito yián on accíl. Yián ei sobob boniyóre Banasiri Rohingya mosala hol óiyore ami incállah biiznillah fura Borma mulukor duniyar mucakil bála. Dahait hókumot ibare loi, ei goddar hókumot ibar mosala loi, incállah biiznillah. Dua goron. Rohingya koumor mocuwara sára Mog Bormaiye Arkanor zobinor mazé kessú gorí no faribó. Ekkán dhen ukkún hoóde zinis. Yián sobse foila buza foribó. Añárattú yián lage de. Añárar Rohingya ókkolor aidde nosol nosol gulamittú azad óiyore azadi zindigi Arkanor zobinor mazé añárar Muslim nai, ibar Rohingya koume gorí fare fán oinno koumor dilla. Añárattú yián lage. Tará duizon Bangladesh zaiyóre politics banaiye. Hók dila fán. Dahait kudunor maramari diye. Rohingyare genocide goribar cúru dina ítara ari. Koumore uskai diyore. Hín ore kiyólla giyé ítara? Ekkán hotá hoór de wa. Tará yián tenga hoór de hotá hoór. Tóur ókkolor nam dóri ekkán hotá hoór. Tei ar uggwá tóur ókkol ítara hoór. Ítara kiyólla giyé? Tui tai bebohar gorí hoór de. Tui tai bebohar gorí hoór de. Tui yián tenga ókkolor bada diyore hotá hoór de. Tui yián tenga ókkole gorór de ham mozin rasta iba giyé na. Militari hókumote Rohingya dalalor duara rasta híba giyé de, ar militari hókumote ze rasta ói zar, rasta híba sóiyi rasta né. Etolla pablikore zulum gorí, pablikor dase onora zintu gorí, zare fai tare haçi mari, rasta yián sóiyi né. Tui militari ókkole zalem hókumot, militari zadde rasta híba báiyor koumore dawot diyore nizot de. Tui rehán tenga ókkole bada dikila, tui hobi. Tui nize baze buzi no far na hotá yián. Ira ture, eto bosór hoçé gila? Tara ture, eto ure buzar de. Tui tai bebohar gorór de, tui tai mare ming hoi hotá hoór de, tui tai bebohar gorór de. Tuáñra ki? Zone? Tui in kiyór zoriya hoi? Bidecor maze hoto kessú lenda dun. ICJ court or maze itarar nam uthiyé de wa. Ine koumore uskai diyore. Tuáñra ki? Tara dormo, pura dormo, Buddhist dormor uddá pura duniyar maze bodnam óiye de. Tuáñra hono ham no goriba de, etolla Allaye Eto diban in no mate, oinno koumor áte ham loibo. Tui gorot diyan golot. Tuáñrar áte ham no loibo. Ekla mater. Rohingya dalalor sáte tuáñra ham no loibo. Buddhist dormor uddá bodnam uddá. Yián imanor sáte yakin goro tuáñra. Hók hotá neile deriya. Tara bami buzo funile hoi faribe.